Saludi a totus, a mei mi nant Arricu Lobina e torru gràtzias a s'assòtziu Tra Parole e Musica po su cumbidu. A dolu mannu po arrexonis de famìllia depu aturai in domu, però mi praxit su pròpiu a si saludai e si contai una de is atividadis chi cun medas atrus e atras seus incarrerendi. Oi fueddaus de literadura. A parri miu sa literadura est una manera de s'agatai cumenti a comunidadi, cumenti a pòpulu, scriendi, in versus, in prosa, e depeus sciri chi is sardus tenint una literadura antiga, fintzas prus antiga de s'italiana, mancai oi siat prus pitica. Oi sa literadura sarda est in italianu, in sardu, chi funt is linguas de Sardigna. Deu però connosciu fintzas genti sarda chi est scriendi in ingresu, e insaras fortzis in d'una pariga de ingennerus, est a nai generatzionis, Eus a tenni fintzas una literatura sarda in ingresu. Su chi no depit sutzedi, a parri nostru, est a sperdi su sardu, poita chi si perdit su sardu si perdint is sardus e sparessit su populu, naraus, sparesseus nosu. Intzandus ita podeus fai? Sa cosa prus simpri, ddu podeus, ddu depeus fueddai. Pustis si faint totu is atras cosas, is leis, sa scola, ma sa cosa prus de importu est a ddu fueddai, a ddu studiai, a ddi donai balori. E cun custu cun custa tenta nosu eus fatu una trumixedda chi ddi nant Spaciada sa Bregungia, chi ponit a pari babbus e mammas chi fueddant in sardu cun is fillas e cun is fillus, chi studiant su sardu, chi gherrant Po fai lompi su sardu apetotu, est a nai in televisioni, in is arràdius, in is iscolas, in is giornalis, apetotu. E chi teneis gana de ddu fai cun nosu, si podeis circai in is arretzas sotzialis, podeis circai Angelo chi est innia, e podeus traballai imparis. E deu seu seguru chi su chi fait s'assòtziu Tra Parole e Musica Punnat a su pròpiu logu aundi seus andendi nosu, est a nai unu mundu prus lìberu, aundi is sardus potzant fintzas fueddai sa lìngua insoru. Un'impràssidu mannu a totus e a si biri luegus.